Kalimantan, Kalimantan, Jawa Timur. Iya, iya, iya. Iya. Iya, iya, pakai foto. Itu iyo aja tuh, kancang-kancang aja tuh. Kasih lo. Kancang aja. Dia punya, kalau mencet ada dua setengah, ada dua. Oh, iyo, Mak, LFV. LFV, Mak, email gitu. Kok dapek jangan sairiang, kanduang oi bara ka sanang. Banyak sekali pemirsa. Mana Bang Babak tadi?